Que tu perro sea reactivo a personas no es culpa suya. Muchos llevan miedos antiguos y experiencias que dejamos pasar. Cuando un perro reacciona, no es que sea malo, simplemente se está comunicando. Intentar corregirlo sin conocimiento puede causar estrés y empeorar la conducta. Cada perro es un individuo único y merece un proceso respetado y personalizado. Lo que hacemos en la tribu es acompañar a tu perro y ayudarte a ti a interpretarlo. Enseñarte pasos claros y pautas para que ganes confianza, tú y tu perro. Así los dos crecéis juntos y seguros. Recuerda, tu perro no es un problema a solucionar, es un individuo a entender. Trabajamos procesos reales, personalizados y respetuosos.